Na vanua e vakasulumi ena vosa kei na kena ivakarau. Oqo eda sa qai mai vakaitovotaki kina na lewe ni vanua. E yavu tudei ni bula vakavanua na veivakaturagataki, veivakaliuci, veidokai, veirogoci kei na veikauwaitaki ka sa itavi ni vanua me maroroya vakavinaka na iyau ni vanua oqori. Vanua o Cakaunitabua e kilai levu ena kena itukuni ni nodra vanua o Naulumatua. E toka ena mua i ra kei Vanua Levu ka rau tiko ravita na vanua o Lalagavesi kei Caumatalevu. Meda sa raica mada na sasaga ni vanua o Cakaunitabua kei na veivuke ni tabacakacaka iTaukei na valenivolavola o Naulumatua ena kena tovolei me vakabulabulataki tale na vosa, na itovo kei na veika e kilai tani kina na vanua. Ena Bua Showcase, na soqo ni vanua o Bua, a vakayacori, na matai ni kena vakayacori na 2007. Ni oti yani na soqo levu ni soqo vakavata na Melanesian Arts, vakaraitaki itovo ni Pasifika a caka e Suva. Oti ga ni ya lai caka na Niti mai Bose, au a tale ga au a kauta mai kina na ilakolako mai Bua. Mani lai kerea na matabose ni yasana, ke rawa ni tovolei me vakabulabulataki tale na noda veiyasana na veika e dau divi kei Bua, na kena itovo. Me kua ga ni na ka me raica tiko ena soqo ni cakacaka ni Pasifika. Bibi na kena tauyavu mada mai ni bera ni da qai lai cavuikalawa me da lako mai na taudaku ni noda yasana. Ni qai mai dikevi na nodra vakatulewa na vanua o Cakaunitabua, e laurai ni davo donu sara tu ga kina na lawa levu ni matabose kei vuravura me baleta na noda maroroi na kawa iTaukei ena noda vanua. Na lawa oqo sa tokona na matanitu o Viti ena 2003, ka sa tu kina na itavi ni matanitu me raica na nodra maroroi na kawa iTaukei ena nodra itovo, na vosa kei na iyaubula. Kau kila ni a dua tale ga na ituvatuva vakayacori ni oti na soqo ya, me vakayacori taumada na soqo mai na veiyasana ni bera ni mai vakaraitaki o ira era mai vakaraitaki na gauna ni soqo cokovata me ra dau coqo kina na Pasifika, na veimatamata leso. Ia oqori sara ga e dua na kena inaki levu ni kena laki tauyavu mai na valenivolavola ni yasana. Mani bose ka na bose vanua, ratou bose na bose ni yasana, ratou sa mani vakadonuya me sa qaravi na Bua Showcase, se soqo ni baleta na yasana o Bua. Ka matai ni kena vakayacori ya ena 2007, a vakayacori mai Bua. Na kena inaki levu ga me tovolei me vakabulabulataki na veika e dau vakamareqeta se dau divi kina na yasana o Bua. Na cava sara mada na cakacaka ni liga? O yau na noqu raica na cakacaka ni liga vakararaba, e dua na ka e bulibuli ka kina na ligamu. Bulibuli ka kina na ligamu ena kena vakayagataki na veika e tu vakavolivoliti keda ga. Kaya mada era veika bula. Ka e kau mai na qele, na ka e kau mai na voivoi, e caka mai na kuta, e caka mai na masi, e caka mai na bitu, e caka mai na vau, e rawa sara mada ga na cakacaka ni liga na tuva senikau, se na culacula, se na vakasaqa. Dua na ka e bulibuli ka kina na ligamu, ka rawa ni da raica na kena maqosa, Era raica na tamata era kila ya na cakacaka na vua ni ligada. Cakacaka ni liga vakaitaukei e dua na ka e tukuni keda tiko, e dua na kawa tamata ka solia vei keda na kila na Kalou ena vanua eda tiko kina. Qai talei tale ga ni da raica na cakacaka ni liga vakaitaukei, ni da raica ni tiko na dua na vanua e tu vata na kena tamata. Raica, tu vata o ira na kena kawa ka soli vei ira na kila ka oya. Kena ibalebale na kila ka oya sega walega ni ka ni kawa tamata walega qo era bula na gauna qo. E dua na isolisoli ka solia vei ira na Kalou me ka tawamudu, me kakua vakadua ni na yali. E tiko na kena kawa, e tiko tale mada ga na kena kau, tiko na kena qele, tiko na kena, na veika eda vakayagataka kina. Me kilai tani tiko kina na vanua ya ni nona na isolisoli qo. Era tu vata ko ira ko era kila na kena cakacaka. E? Tuvatuva sa oto na neitou loma ni oro se neitou loma ni tiina. Neitou na yabaki mai ai, tou sa guta na toro ca'e vakalailai. A vei au tou na vakaitavitaki neitou mai ena vakawasivi ni cakacaka ni liga me na mai vakaraitaki na neitou bolabolabola. Io, na vakabulabulataki me kakua ni yali vakarawarawa vei iko. E kila tiko na cakacaka ni liga kei na vakabulabulataki mo qai o kaya mo vakayagataka tiko vakawasoma. Ena bulabula tiko ga, ena bula tiko ga vei iko na nomu cakacaka ni liga se na cakacaka ni liga vakaitaukei ka nomu, o kilai tani kina o iko. Ena vuku ga ni veiqaravi ni yabani e, me vaka ni Bua Showcase e dua na soqo e dau vakayacori na veiyabaki aucoko. Io, o yau se qai mai vu ga ena yabaki sa oi. Au sa mai vakadinadinataka kina ena vuku ni kena vakayacori iko mai na showcase ena vuku ni VCCV. E vakayacori ga kina ena vuku wale ga ni kena me vakadinadina ga kina ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi ena vuku ni loma ni yasana, ena vuku ni vakaqeqele. Koya gona sa mai geve io na, mai na yabaki sa oi me yacova na yabaki qoi. Sa geve sara ni sa oso sara na levu ni ka sa kau mai me baleta na ka ni VCCV. Ia au na neitou veiqaravi ena vuku ni VCCV ena veika sa uvani, e vakayacori kina na VCCV dalo, na dalo bibi, me na dua ga na dalo me vakarau me kena bibi, vaka ga kina na ivesu dalo ko e rere vinaka na kena lai biu ena makete. Vaka ga kina na uvi, iko dua ga na wasewase ni uvi na Filipai. Ko na, e laurai ga na kena bibi. Dua ga na wasewase ni uvi na Filipai, e auri ga na kena bibi. Qai iko na uvi dina, e auri iko kena rua na kena wasewase, e dua na uvi balavu, ko e uvi balavu duadua. Vale ga kina na ko e uvi bibi. E gona qai iko le ga na yaqona, e VCV aki iko na ko e waka balavu duadua. Vale ga kina na lewena. Ko e lewena e savasava duadua, ko e gona na soli iko na icocovi. Au na soli iko na icocovi na Maai, Karua ka Aulu. Gona kena sagai iko ga na mera vakaukauwa iko na dau ena vuku ni mera vakalevu mera VCV iko na loma ni veiyabaki. Kei au ni avi sa vakarau mai qo na kena icocovi. E wili iko kina na aqe, na taqe ni suisui, na knapsack, wale ga kina na maiva, na sivi, na maniwa, na wainima'e. Na veika oqo ena rawa ni vukei ira ena vuku ni nodra sasaga. E dola raraba u na VCCV. Au sa mai geve oqo se bau yaco e dua na marama sa i oqo e nona ka ni VCCV. Dua na marama levu na uraga. Au sa mai vakamacala iko na bogi, na nodra bogi na abagone. Lailai iko na nodra vaiavi na abagone. Koya gona sa iko na vakanuinui ni keimami sa na qai sema iko na vuku ni solesolevaki o ira na abagone. Me rawa ni kena vukei ira, me rawa ni yabaki vou sa ra bau iko yale ga so nodra ka ni VCCV na abagone. Na meke e raici ni dua na iyau vakamareqeti ni vanua. Oqo me vaka ga na nodra dau vakamareqeti na daunivucu ena bula vakavanua. Na meke tale ga e ivola tukutuku vakavanua ka matanitaki kina na vuku kei na kila ka vakaitaukei. Vinaka vakalevu. E tekitekivu ni oqu vuli meke. Tiko ga na dua ga taranavi na oqu vale sa rau ga tukituki. Rau ga tukituki, au curu qai dua na turaga. Tarogi au sara. Mataka na vakalolo qai au vakaiotaki kina. Qai curu lesu mai ki tuba me sa mai kauta qai ku vakalolo. Sa kau tiko qai dua ga ku vakalolo e kena vili tiko qai dua ga dra ni kacu. Macawa ni dra ni kacu ga na vosa vei keimami a dra ni veliyawa. Lai seria sara ai ko vakaloloa na ko yau. Ka tiko i loma ma dua salusalu ka rua vesa. Kau qai kaya, a cava ko yau mo qai nuitaka au a guta vakalolo. Ka kaya ko kea, kari ga vakalolo sa vakadonui au oti. Talanoataki ni na cobocobo ga na vakalekaleka na tamu ya mo talanoataki na sa na oti viro. Sa tekivu sara ga na noqu tekivu na vuli mai na utu koro, sa lako sara na utu tikina. Na gauna era sa vakalo'u kina, era sa qai wasewasei se vidavidai vakailailai mai na veivusa se na savu, na solo, na sau, na vakasewani. Ia na vosa ni dua i vanua e wili me dua na iwase ni tovo. E sala vata tiko kei na itovo. Kena ibalebale ni da kaya mada kevaka da via vavulici vei ira na itabagone me ra kila na sevusevu se na veiqaravi vakavanua. Ena sega ni rawa vavinaka ke ra sega ni kila na kena vosa, na vosa ni dua i vanua. Taumada na kena ivakaraitaki ya. Se kevaka da via vakavulici ira ena dua na itovo ni qoli se dua na itovo ni teitei, me sala vata tiko kei na kena vosa, ena qai matata vinaka, ena qai rawa tale ga ni ra vakadewataka tale vei ira na itabagone. E aya tubuqu mai na drodro ni rogoca ni tavoli ni yava mareqeti ni tasana vama vaturaga e vica ulutaga vabauta ni ra ni veisota ena vuli. E ai be a virogani o datou ai bua datou bobo, vo o datou gula, ka didi. E ai be a virogani ulutaga tolutolu e yaragi ni o datou varo'oro'o. E so nanuma tiko na vuli me da sa saga tiko ga me da vosa vavalagi. E vei au e cala na vakasama qori. Kevaka da kila vinaka na vosa ni sucu se vosa ni susu, ena qai totolo na noda vulica na vosa tani so, wili kina na vosa vakaviti raraba kei na vosa vavalagi, ena qai uasivi kina na vuli. Ya na ka dau raici tiko vei ira na noqu gonevuli ni university, vei ira na vakayavutaki vavinaka ena nodra vosa ni vanua, era qai dau matai tale ga ena vosa tani so. Tuya ni marau ni na sara vei keimami ena neimami qito voli ena ora vui Nadi. Ina o Vaturova o Roalau e saqani mai na somusomu ni ceva e maliwaliwa vei keimami. Isa o Ilei a o Dalasa e lagilagi mai na siga e bibi. E nele rerevai. Oya, au a dua ga ka au na ma, au sa vakavinavinaka ga vakalevu vakasoqo qoi. Keimami sa yaco vaka mai ga yabaki qoi, au kila ni keimami sa na mai diva ua soqo levu ka mai vakayaco na qoi. Nanuma ni dua soqo re ni lako vata mai na tamata, ta mai diva vata na cakacaka ni liga duidui mai na veikorokoro, mai na vuata ni qele. mai na cakacaka ni liga ni marama, na vakarautaki yava ni kana, ira veikabani era yaco mai. Raici na soqo ni qaravi vata bose ni yasana. Tadiva na ira vakailesilesi eso. Dau mai qai bai diva tu mai vanahoro. Me qai mai diva tiko ni me lako mai na soqo ni bose ni yasana vata itavi, bai itavi tiko mai hina ina veikorokoro mai Uputani Vatunuloa. Me bai lako rawa mai hina. Me qai diva hina hare ni soqo ni showcase ena mai tevutai tu na bose ni yasana. Sa Saioni.